Aiuta Francesco, aiuta! Dai, controlla di più con la telecamera. Poveretto! Cioè, solo te. Solo te guardi che passaggi. Ma c'è che la parola in faccia. Ovvio, perché te fa sempre per scherzare. Cioè, lui si mette in faccia, vero? Cosa commenti? Quale? Sta giocando? Sta giocando. No, non tu. Contro chi? Ciccio Ven! Vai, Gabbo! Quello che va alla palla è Ciccio Ven. Siamo tutti. Dai, Gabri! No. Tutto quanto. Guarda che non è che sia uguale. Più che altro sembra uguale, perché l'altro sono uguali. Sì, Sofi. Oh, Sofi. Dai, non urlate, poverino. Mettete in confusione il vecchietto. Il 30 nostro fa per protagonista della fabbrica di cioccolato. 29, non c'è. No, guarda qua. Perché noi ci siamo. El puntejo subito là. Gli ospiti sono... Dai! testa. Bravo, bravo Alessio. Insisti. Guarda la palla. Facciamo E dopo, quando finita la partita, facciamo la ola, facciamo la ola. Va bene.